ДаркӀуш къазмаяр, Агъа СтӀал къазмаяр лугьуз ихьтин гуьрчег хьанвай хуьрериз къазмаяр ян лугьузвайди, зун тӀвар дегишарна жедач. Жедай кӀвалах я, ана вичин референдум тухун кӀанзавайди, ам чи фикирда ава. Хуьрерин тӀварарикай рахайтӀа, урус транскрипцияда гзафбурун кентар килигнава, ам чаз талукь тӀвар туш, амма чахъ галаз кьадай тӀвар туш, я чи тӀварни туш, чна хуьр лугьузвайди я. Перепись куьтягь хьанмазни ибур чна гъиле кьада. Гьелбетда, халисан хсуси лезги тӀварар хьана кӀанда. Эминхуьр гьикӀ ятӀа, амай хуьрерани гьакӀ хьана кӀанда. Зун рази я и суалдалди. Ана, идан тарих за квез лугьун, 20-30 лагьай йисуз ина картографар, туьрк миллетдин кас хьанва. Гьа касди чпин чӀалан адалди кхьенва, чи хуьрерихъ килигнава ихьтин тӀварар. ГьакӀ хьанвайди и месэла. А вахтунда, гьелбетда, иесивал авун кӀандай тир. Ну, исятдани жезвайди я, вичин юридический къайдаяр авайди я, гьабур чна ахтармишзава, гьазурнава дорожная карта, за чидай гьалда, чун агакьайтӀа чна, чун агакь тавуртӀа гележегдин несилри ибурун иесивал ийида.